materiał prywatny.
Dobrze, informacja w sprawie obiadów. O 11:30 drużynami można już odbierać pakiety obiadowe przy loterii. Tam będziemy je wydawać. Warunek jest taki, że przychodzi cała drużyna z trenerem i wyznaczonymi opiekunami, tak jak były zamówione. I przy loterii w dużym holu będziemy całej drużynie wydawać od razu komplet obiadów. Spodziewamy się, że o 11:30 już będą gotowe te zestawy. A jak na razie w meczu pomiędzy Górnikiem Nowe Miasto Wałbrzych i Skierniewice mamy wynik remisowy, bezbramkowy i jeszcze 3 minuty 40 do zakończenia spotkania. Dobrze, ostatnie 30 sekund starcia pomiędzy Górnikiem Nowe Miasto Wałbrzych a Iskrą Kochnice. Za chwilę ostatnie 10 sekund w meczu, którym jak na razie nie doczekaliśmy się bramek. Iskra Kochnice, Górnik Nowe Miasto Wałbrzych 0-0. I już zapraszamy po